Abavugi aba babanza kuza aha poorisi ya Kabohe barikwenda kwiha ba duriva bagyenzi baabo abari omu kihome kifuba kwonka poorisi yabasinga amaani batyo nikwo kuzivuga mpaka aha ofiisi ya rdc wa Sheema barikugira ngu nibenda aba NEMA hamwe n'ab'ebyokwerinda babagambire eki barikufa nabo. Mbwenu itwe nka ba duriva twikirizana kugira ngu baaba batatuhaire abantu baitu, eki twakora tikuza owa rdc, nikyo turikwenda kukora tikuza aha pooriisi kwiha abantu baitu. Okiba ori aho oyekoreire omusheenyi bakukwata, tibakukushoboorora eki bakukwatira oza aha pooriisi. Kandi omusheenyi nigwo gukuriisaho abantu baitu, abatimbi, abaana ab'okuteera ekitiiho n'abantu ab'ekyaro. Ogwo omusheenyi gureebereire abantu obwire buraingwa munonga. Ku orikuhika aha pooriisi bagira ngu NEMA niyo ekukwata. Naanye nyokoreire omusheenyi, tiinye orikugutimba, nakyo nonkwata? Ba duriva aba barikwegaitira omu kibiina kyabo ekya Kabwohe Lorry Drivers Association Nibagira ngu ekirikubatangaaza n'aba NEMA abaremirwe kukwata abarikutimba omushenyi batyo bakakwata abarikugushombayo. Twine musango ki? Abasaaba aba NEMA baba batakumanya omurimo gwabo gw'okubaasa kuruga aha kuza omu kirombe kushomesa abaana abarikutimba omusenyi. Itwe itwe ba dureeva bakore ki? Batwesaze. Hati naitwe nitwebuuza, itwe twenka titwakipakira musenyi ogu ngoma? Oku baatukwanyira nti noobaasa kukwata emotoka eine omusenyi na n'abenyine aha motoka okabakwata, okabakoma okiheza nti ni NEMA. Tikumanya nsaro ya NEMA ei murikuba otworeka nti egi neegaruza aha na n'aha. Mbwenu hati itwe omusenyi ku turashange na n'aha ngwine omu tawuni, onkiike nti wankwata nti omusenyi n'ogwa NEMA. Bamwe omu beebembezi ba Sheema abaabugana ba duriva aba baabaha amagezi nk'oku baraatwaze baaba nibenda obuteeka. NEMA bw'okuba okwija nk'oku bakukwatira omu ruguuto nibatakumanya obe wagwiha kuriya aheeru munonga bo nibatandikire kwashuminga kugira ngu ku oraabe oine omushenyi biri watimba omu rwizi. Nabo barugire aha murimo nibenda kurya. N'ahabw'ekyo. Eihanga ryaba ritari riitu, batugire ngu twine abu twarikwatsize nibo bariyo nibatwihamu akasente. Waahurira? N'obu waakuba nooza Entebbe hati eshaaha egi, kuhika aha ruguudo n'okubanza okashashura sente. Omushaija akababuuza ngu akashashura emirundi 15. Ku yaaherize yaabagira, kwonka ku nkubasasura ezi sente muzitahi? Nyowe ka naaruha n'okushashura. Rdc wa Sheema District yaayeta orukiiko rw'aho n'aho n'ab'ekitongore kya NEMA kandi ebi nibyo byarugamu. Twashanga ngu abakutimba omushenyi Ngoma tibaine certificate from NEMA kandi nibagutimba omu kisharara ekihereire na rwiba rwizi which is Ramuza area which was demarcated. So twikiruraniza tuti nabo abatimbi b'omushenyi chairman waabo yaarya tuti as a matter of urgency baronde certificate from NEMA erikubaikiriza ngu Batimba omushenyi, bakozire byona ebi NEMA erikukora. Ekyakabiri, twabashaba tuti eby'okuguma nibaza Ngoma ekiro nikimanyisa ngu nabo abo abakuturansipotinga omushenyi nabo nibakora enshobi ahabw'okuba ahabw'enki omuntu ku akumanya ngu nakora ekintu kihikire ahabw'enki nazayo ekiro. Gashakwa Michael Atwakiire.